Anyang aki din! Aywan nga yan bakay. Kunak man numapan kag pa-ultrasound inton bigat. Ha? Ay, wala kay, mapanak ah. Kadwain ka. Ay na, saanan? Sayang mo't ano ag-absent ka? Sayang ti may saal daw. Sana balita ka ba alak mo ti mapan nga oras siyak lang. Sigurado ka. Wan ka ti. Ibagak matlakan ka no saan ko akabailan. Asi daglaang mati klinik amapan ko pagpa-ultrasounan. Sige. Nuday tati ko nam. Agan anad ka nga ro, iti pagnam inton bigat ha. Wan lakay. Uwan gayam. Mabalin ka din ang makita ti gender ti agbalin nga anak ta. Wan 7 months matan iso amabalinan ang makita da. Pao, makapa-excite mo'y pakay. Wan nga rod, uray siya, kat excited ak matan ang makaamo no baby girl nga ta, wan no baby boy. Unay kan mare, saan ka man la nagpakaduwakin lakay mo ang mapanijay klinik? Si kakit di mat mare, sa anak mo't ang masakit, kabailak nga uray siya klaang. Ha? Sayang nga minti may saal daw nila kay kuno saan nga agtrabaho. Sa bagay matkidi Amo matan, your ornungan miti panaganak ko. Masapul ready, nang runa no may papan iti financial. Wan matkidi Narigat ti aganak nga wan urnong na mare. Iso ang masayangan ak uray may saal daw laang mare. Wan masapol nga da urnong. Mala, inka nga rodin mare. Barang sa napilay di papanam. Ibagang tumutin kanyak no anya ti gender na. Tapno makaisagan akadago si Trigalo. Ay unay kan mare, nagsapa matan, anya lakit din. Nasabat ko ni Mayat itay bakay. Kasta ka di? Kasi ka ngay Mayat. Kaano ka mapan agpa-ultrasound? Mapanak inton bigat lakay. Ha? Iso masapo lakadwaan na. O sige. Ano dahi tati ko nam? Sa anak pa nga ron asumrag iti trabaho k inton bigat. Rumbang laang. Maamuan ta inton bigat no anya ti gender tagbalin nga anak ta. Kasta ka di bakit? Wen, iso masapol at duata amapan. Tapno duata matama ka amo adagos. Magagaranak mo iti dahi ta nga imbagang bakay. Anya laki dinaya. Lalaki, ti agbalin nga anak ta lakay. Ay na, nakaragragsakak man iti dahi tang impadamag mo bakay. Ay na, nagmayatay. Ada-adagos ti Carding Junior. Si kakit di mat, ay diya kayo ti karding anagan na. Ha? Pitan niya nga ro ti panagan taking kwa na ngay. Itan ti kayat ko anagan na, saan akarding? Sige, nuday tati ko nam bakay. Itan, mayat magkidi dahi ta anagan. Kaputa biblikal. Aywan alakay. Awaga manggayam dananang. Ipakaamok alalaki ti agbalintong apu ko da. Pangaasim lakay Saan mo nga ibagbaga iti uray asino no anya ti gender ti agbalin nga anak ta? Ah, Ulitak Saan mo nga ibagbaga iti uray asino? apay akasta ti bagbagang bakit. Anyat kahat mo asawain. Agpa-gender reveal program ta. Ha? Wala kay. Tapno social mo ta. Anya lakit din. Di mo kunaan nga agkad-kad ka itimbagak no di mo kayat nga aga patamanan. Bakit? Awanan ti adupay ang ngam. Basta ti kunakkan ka, saan mo pa'y nga ibagbaga iti uray asino, ababae ti agbalin nga anak ta. Wan bakit? Matungpal ti kahat mo. Oh, Gina, si ka magayam, anya ti gatagam. Ay, sa anak agumatang nana. Ha? Ibatik la ko maday ti bayad ti parcel ko. Bali 3,000 namin day to. Ay na, nagdakil mo tinday ta. Anya parcel mo ay ati sumangpait. Mausar mi day jay para iti short program iti gender reveal tagbalin nga anak me. Kasta ka day.
Ay katala, ibati malata, taitid ko iti rider no adda iyag na parcel maw. Adtoy nana, kat agyaman ak unay. Nasaya ata na granata, Mare. Wan mare, naggapuak iti tersena ni Auntie Mona. Napan ko imbati di bayat ti parcel ko. Kasta ka di? Saludsudag la ko ma. No niya ti gender tagbaling nga anak yu kini Marco. Ay, dayta ti Jack masungbatan mare. Ha? No kayat mo ama-amuan, umaikan to laangan iti balay menton Sabado. Tada maangay a short program para iti gender reveal ti agbalin nga anak me. Ay, sana all. Bongga. Siyempre Siguro, awan ti gender reveal ti agbalin nga anak ni mayatan niya mare. Ha? Sigurado nga awan, ta saan da ka ba na gastusan? Si Kaki Dimot, Mare. Katwan mat, sana kas kada kami kanila kay ko, nga afford me ti may papan iti gender reveal program ti agbalin nga anak me. Anya, asino ti nakaibaga iti dayta king kabakay? Ni Andelina lakay. Napanak ngamin gimatang itay iti tersena na. Nakunana anapan kano ni Gina iti di kalman. Anya? Nakunana pa'y kano, anaimbag pa'y ti agbalin nga anak danto kinilakay na, taad da gender reveal program para kankwana. Ngam ti agbalin kano nga anak ta, awan. Anya laki din. Saan mo't akumpetensya ti panaganak? No apay mo't aday di ajina, takas di ti ibagbagana. Mayamon. Afford tamay, no bilang dayta ibagbaga na gender reveal program. Iso na lang, tas ang mga iso ti priority. Dayta nga rod lakay. Mas importante nga yurnungan ta ti panaganak mo, ngam dayta gender reveal nga ibagbaga na. Ayaw na. Husto ka iti dayta nga imbagam. Ti importante kat ada usaron ti baby no rumwar. Kan anday gatang iti vitamins na. Saan na napatag kada tarag ita gender reveal? Praktikal ti biyag. Isu nga unaon dagiti rumbang. Anya lakit din. Ay na mare, sakbay mo nga ibagaday ta kanyak na amuakon. Ha? Saan lang asika tinang ibagaan ni Gina iti dayta? Kasta ka di, Mare? Malaksid kan ka, imbaga na mutlaang kini Antilina. Saan may kano nga afford ti agpa gender reveal? E din to ta isuda, kabaelanda. Ay, No kabaelanda gastusan, aramidin dalat ta kuma. Saan akas di mapanday kumpara ti biyag ti sabali iti biyag da? amumatan, Mare. Nabayagan na kasi iti ugali ni Gina. Pasikat la una eh. Kabaalak mo tagastusan di gender reveal ti agbalin nga anak mi. Isu na lang, ta saan mo nga isu ti priority? Correct! Mas importante ti panaganak mo nga iurnungan yon. Katuan! Kas itinakunak kinilakay ko, praktikal ti biyag ita. Isu nga unaan ko madagiti rumbang nga unaan. Sakbay dagiti taddo nga abanag. Inton bigatan ti program para iti gender reveal ti agbalin nga anak talakay. Wan nga rod ba kay? Aywan gayam, inayabak ni Irish akanakak. Tangdanak akaduak nga ag-decorate dito'y balay. Ha? Diyak ba't ka ba wala no si siyak lang? Masapul pa'y gayang ag-decorate. Kunak ano ibagalaang ti gender na. Kalpasan na kit manganan, nalpas. Si kakit di matlakay. Ang chip naman kapag ganyan. Anya? Kababain mo da kadag iti tattao nga umay no bilang laang. Iso anas kan a perfect ti gender reveal program ti agbalin nga anak ta. Nakasukat kamot mare, papanam? Uy, Sabado ita, Mare. Itangal daw ti gender reveal program tagbaling anak ni Gina. Mapanta ah. Busy ak mare. Ado nga man din na urnong amurang may kinilakay ko. Aglaba ak pa'y. Ay, sayang.
Sikapay lang ti mapan. Wano saan? Dagasam ni Maritina. Tapno da kadwam. Ayun, mare. Kunak nga no awan aramidem. Iso dinigas ka. Ay, oray siguro awan aramidak. Sa anak lata amapan, Mare. Ha? Amok ngamin ano mapanak. Pasikatan naklaang ni Gina. Amumatan. Naku nana, asaan mi nga afford tikas iti afford na para iti agbalin nga anak da. Apo! Talaga amat Bongga naman. Ay, wala, Mare. Sana mabali na simple lang. Si kakit di man. Ha? Ay, gayam. Apay, asaan mo nga inawis ni Mayet? Di magasag itay di balay da. Iso na lang tan ako na ng adda ka no aramidan na. Ha? Adda ka no tilabaan na. Iso asa na makaumay. Oho. Pambar na ko namkit di Ha? Saan nga imay dayjay? Gaputa umapal laeng. Day tatipudno. Mare, anya ka din day tang hipagbagkam? Ti kunam, saan da ngamin nga afford ti gastos no agpa-gender reveal program da para iti agbalin nga anak da. Ha? Iso asan nga imay? Rason na laeng nga adu ti lalabaan na. Anya lakit din. Anya, Gina, nanggag ko nagitimbag ang kinibakla iti aldaw. Ha? Saan kumamata kasta? Ha? Anya ka di tinaibagak lakay? Ne, nasaludsudan pa lang. Tiimbag ang may papangkin ni Mayet. Imbaga na nga ron nga ado tilaban na. Ngam sa bali mo ting kay bagbaga. Ay nalakay. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Iso asaan nga imay taamok nga umapalaeng. Anya? Umapal. Ta saan da maaramid itikas iti naramid ta. Saan da nga afford. Panghaasim man tay katumday ta nga ugalim bakit? Saan anak sayat day ta? Ha? No kabailam ako nam, pagyamanam latan Saan ang masapol pa'y nga aguyaw ka iti sa bali a tao? Ay, marik na akong lakay. Umadanin ti panaganak ko. Ha? Isu nga isagana mo dagiti importante nga awitan tayo di ospital no bilang laeng. Ay, uwin bakit? Saan mo pa yung imbaga? Insagana ko. Ay, agyaman ka. Ay, wan gayam. Naka-withdraw ka ka din iti kwarta. Well, hindi ka madanagan bakit? Naka-withdraw Iso ari di amin hindi mausar. Nasayahat no kasta, lakay. Lakay. Marik na ako nga umadanimat ti panaganak ko. Naisaganam ka din dagiti napatag nga awitan tayo di ospital. Wen, naisaganak aminan. Ay, yanos ko man ti mapanijayan ni Baklain ton madamdama. Anyat mapan mo aramidan ni Jay? Inak umutang iti kwarta na barang agpautang. Anya, umutang ka, ibagbagam? Manulang amin ti kwarta nga igem ko. Unay kan, nakababay laki dito umutang. Imbes ngamin nga agurnong taramidam, ngamsaan man. Una ang matagiti paggastusam asang importante. Ha? Anya nga ita, agparikot ka ni ti kwarta nga usarim ita nga umadanin ti panaganak mo. Anya laki din. Anya, umutang ka kanyak mare. Wen ko mamari. Kurang amin ti kwarta nga igem ko. Kat ni, mariknak nga umadanimat ti panaganak ko. Anya, nakaskas tao man dayta. Umutang kay ti usarim nga gana. Kat nakagasgastos kamat iti napalpalapa sa bulan. Ha? May pa-gender reveal ka pang nalalaman. Ibagampay asikala ang dakin afford. Ngam ita,
Umay kakit din umutang kanya. Mari. Kunak ano glaplapusanan ka ni ti urnong mo. Iso kabailan nyo agastusan ti amin. Awan matgayam tumtas nga urnong nyo. Ngam kundi pasikat kayo nga gender reveal. Una yun, Mare. Anya lakit din. Mari, pangaasim kumamat Masyan ka kumakanya. Ay, awan. Pasensya ka na. Ngam awan na talaga ti may pautang ko ken ka. Gina. Ay, awan. Awan ti may pautang ko kan ka, Gina. Nana, amo matamasikog ka, nagurnong ka kuma. Agam saan mat, naggastos ka mat, iti bambanag asaan mat unay nga importante. Anya, kita ni mayat. Awan ti gender rebel ti sikog na. Angam nakasagana ti amin para iti panaganak na. Ha? Ngam sika? Umadanin ti panaganak mau, ngam ada ka dito'y nga agparparikot iti kwarta nga usaram. Ay, anya lakit din, aya. Pangaasiyo kumamatan, nana. Ay, awan. Awan, ti may pautang kuken ka. Ada kwartak, nga madamat na patag apang usarak. Dayta, ti maganab mau iti kina-irresponsablem. Adaw tinaskan nga iurnungam, ngam inununam laang ti pagpasikat mau iti kaarubam. Ay, yak ammo nonyot ibagak itaken ka, Gina. Lakay. Tapno mo man niya. Siyak nga asawam ti may babayin gapitikas na ngay naramid mo. No saan ka kuma nagpa-gender reveal? Saan kuman anagastos ti duma kwarta? Ha? Saan kuma ngagparparikot ita iti usaram iti ospital? Dayta at ibagbakin ka. Saan mo nga amo nga usaren? Dayta panunot mo. Anya? Ita ni mayat akat katawam ako na masaan nang afford mo. Kumpleto ti usaran na. Nang runay ti kwarta. Makamu ka, ngagdiskitar iti kwarta nga inayon mo itinabating agam mo. Basta siya, intad ko amin ken ka ti sweldo. Ginastos mo lang iti banag asaan mo't nga importante. Just ke. Gusto ko mamatan, alakay. Ikarik, saanan ang maulit pa Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Sa dino ka di man ti papanam duro lakay. Siguro addamanin mapan mo pakipunsyonan anya. Gusto ka, Mila Bakait. Itang amin tiga sarte anak ni Tata Punso, di tadaya. Isote papanan may gani pari magno ita. Ado ka no kay tisagana na. Hay, anya kalakit din ay lakay. Yeah. Day talatan pakipang panganam ti ammom asapulan. Ah, Kasta ka dilatan ti aramid mo. Imbes at tulungan nak nga aglako itinatang, tapno adda pagbiag tayo. Ngam saan mait? Gaputa day talatan buksit mo ti ammom nga isapon. Ni bakit mo? Ano laki din na yato sa hawak. Tulungan kanto, into nawan papanan may gani pari magnaw. Sige, inakon bakit? Aguro uray ni pari magno di tarwar. Di kagdanag ka rin. Mangyawid akto iti sidaan tayo into malam. Ay, di ka manen mangibaba induro. Ah? Makipangan ka lang arudan, mangyawid ka pa'y. Nagmaditikas ka nga aramid mo. Agasam may dayta ka ng pare dura. Pinunumot ka ni tikas taon ay tapalataw. Arig na kay aglupyasan. Gusto ka, pare. Lalaki din na yan. Di ka lang tagtagta ka rin.
Mangan takid din. Intun maibos ko, inak pa'y mangala. Aghiritak pa. Anya, ay anya laki di na kinarawa da ita. Ala, manganta ka rin pare. Kalpasan na, agawitan. Siyak, ti mababay, pwede ka sa aramidan pare. Anya lagi din di kumpare ka. Ngalalala, mga tagarutan. Inak pa'y mangala, intun malpas ko, tikan ka na. Kurang pa na ito pare magdaw. Ala, makamu ka pare. Basta intun malpasa ka mangan, agawid ak tao. Makamu ka, no kaya mo pa iti mabati dito. Un pare, awan parikot nga oray mabadak dito eh. Basta inak to pa'y mangala iti kanak, intun madamdama. Mangisupot ak tumagtan iti si dami, ije balay no kaskasano. Alam dagito'y may anak ka. Ingka pelay karga Jeref. Ipabudot tulangan ni nanang mo intun sumangpit sakbaya si datayo. Nagadumot ng dagito'y akar ni tata. Nangalaan yung ay kadagito'y. Sa dino ba'y kumanga? Inyawit ko dagita nagkapwede ponsyonan anak ka. Anya kayo matan tata. Makipangan kayo lang aruden. Nga mangyawid kayo pa'y laang. Nakababain. Inya kalakid din ay anak ka. Ni. Ada itong san ni nanang mo. Simbang putin ang naggapo di palengkay. Ingkaya balang, tamang ang tayo kitain. Naimas ti si datayaw. Anya? Apa di mo mutla garawan ang nagita makan bakay? Nalpas kami anangan kini mayrang anak ta. Idin tutos ka. Buy-buya matlatan na kita makan. Makan ka na. Ay na, jak kayat dagita amakan duro. Iso ano kayat mo? Si daumlat ta amin nun dagita. Anya laki din na ito asawa. Alala, no di mo kayat di makan. Panawan na ngarudan dito kusina. Ibusag amin dagita makan gaputa. Sayang may. Rawot ka talaga. Ah. Intun ko nag-high blood kan. Puro tabtabati kayat mo. Ay, sana mabasamak na ito kanyak bakay. Awan na ito high blood kanyak. Kat no nagsalun ata ka tao. Awan to, pa'y sa bali amarikrik nakitibagik. No diti, panagbisin ko no awan punsyonan apakidar ayak niya kiti. Anya? Hay, makamu ka nga rodan. Talaga adi mo kayat ti pabagbagaan. Natangken at talaga ti ulong. Dinakto nga rod pagpabasulan numakaala ka iti sakit mo. Gapo iti nalabos a kinarawot mo. Anya ka diti ko na yung ibagayo kanyak nanang. Ala, ibagayon, dapin na patiga pa panakita. Sa dinaw, ti kunam apapanam. Apay, mapan kakadimanan makiponsyon. Husto kayo nanang. Iso nga ibagayon. Anya ti kayat yung ibaga tapno sa anak amauti, iji punsyonan. Ang mga no maibusanak iti makan. Pangaasim kumamot anak ko. Agbaliw ka kuman. Ha? Amom ka de. Asikan ti pagsasaritaan dagiti tattao dito'y lugar tayo. Gapaw iti kasta nga aramid mo. Anya kayo lagi din ay nanang. Baybayan nyo lagi tatatao. Mapanlamot makibonsyon, ano kaya da? Asaan ka da siyak ni pagsasaritaan da? Just Ay, talaga natangkan ti ulong. Day talatan kinarawot mo ti birbirok mo. Di mo pa'y matulungan ti asawa mo iti trabaho na. tulong ako lang ta ka din nanang. Basta di yun pakasikuran nagiti magagyaw. Awan bibiyang lagi tatatao kanyak. Saan nga isuda ti magpakpakan kanyak? Oh. Maka mo kamanlagan. Makakasarsarita. Pasig abaribar ti panagsungsungbat mo. Paray, nasaya ata nakita ka dito yung paraangan niya. At ako man napatig adamagagin ka. Anya ka di ita paray. Sila napatingag pa iso Ko ha paray, nadamag ko ka ngagpaskin ka nun ni tatalando yung tunbiga. Pudno ka tay. Ay, uwan paray. Apay, kaya't mo ka dito sumorot ka nga. Uwan pare, makanday tan ko naman.
Anya laki din pare Doro. Basta pakipunsyonan, saan ka nga pa uday? Wala pare. Karni daytan ko naman. Anya laki ide. Sige nga Rod paray. Dagasin naktulatan niya bala hindun bigat. Agkuyog tantaw na mapaniti ayan datatalan daw. Kung pare, namnamaam asa anak amaladaw nga umay. Tapno saan ta maibusan? Sayang ti karni. Sa dino ka di man ang tinapanan ni tatang nanang. Nakitak mat itay ang nakasukat. Ay katnapan man nagsapulan ay iti pakipunsyonan na anak ko. Amo matanday diyang amam. Kasla saan amang mangan iti kasdiyang aramidan na. Anya lakit din ayan ni tatang. Di la maumuma iti karni. Day talatan ti sapsapulan na. Anya nga rod ngay anak ko. Kasdiyay mo't ti kayat ng aramidan. Mala, di mulatan pa kasikuran ti amam. Ingkakat agripaso, gaputadandanin ti examyo, mayra anak ko. Baybay amon ti amam. Agbalbaliw tulatan, no kayat na ti agbalbaliw. Wen ananang, nakababain lang amin ti kasdiyay nga aramid na. Mababainak pa yan iti pagadalan. Gaputa pa saray agdamag dagiti ka klasik kanyak. May papan iti kasdiyay nga aramid ni tata. Ala, bay amanak ko. Kasaritak tumanin jay amam, bareng agbaliwon. Talaga nagado ti makan pare Magnaw. Ipapas na ti mangan. Talaga nagimas dagiti nga sagana dapat ay. Ha, nabayagan na diyang nakasita ka dagiti kastong. Di mo na ya pare. Si kalatan di kitain na kita tao. Di ka mo ngaminin malmal pa sa mangan. Itay ka pailangan sumanubli di ayan timakan. Awan bibiyang ko ka nagita tao. Mangandamot nga min ano kayat da. Anya lagi din pare. In ka pa'y mangalay ti ka nang ado pa'y ti makan. Umay kaki din pare, agawitan. Napsuga ka. Mabitla ang narod pare si kakamit. Inak pa'y mangisupot iti si dami di pare. Uray nak dito. Anya. Talaga ka de, nga awan babain mo, Doro anak ko. Anya ka di malinday tangay bagbagayo na anang. Awan mo dakis wan lumadingay na ramit ko. Kasano kumaakunayo ang mga ibabainak ngay? Sa anak mo't alapan nagtakaw, nag-hold up po no pimatay dita. Nya. Nagadon ti imbagam. Gamsaan ka di anak ka babain, akanayon latan, nga ijay punsyonan ti ayan mo. Sapay nagrawat kamot nga rod amangan. Ah, Sapay ugalim mo ti mangisupot. Makipangan ka lang nga rodan, nga mangyawid ka pa'y lang. Basta punsyonan, si kanti turong ti matang dagiti tattao. Apay, saan ka de amang ibabain ti kasta? unay kayo laki din na yan anak. Basta awan malingar aramida. Iso adida kung pakasikuran pa. Baybayan nyo ag sa ulat na nagita at tao kayat na nga ibaga ti kayat na nga ibaga. Gam nagalas ti kasta pakasarsarita am anak ko. Agbaliw kan. Sarde nga amon ti mapmapan akanayon kadagiti punsyonan. Tulungam kit din ati asawa mga aglako iti natang iji palengke. Un ka din anang. Tulungak to indon awanan punsyonan na pakipanganak. Anya kidi. Aniya. O, at ti kapinanang, agkape tayo pa eh. Apay, awan ka di manan ti asawa. Awan nanang, kas itisigod napan manen nakipangan ijay punsyonan. Tikit dilaing nang agsapul iti pasken. Ay, talaga nga awan dengdenggen na. Inton kwan, pakaisagmakan na lang araw ti kasjay nga raramidan na. Day tamat nga rod ti pagamkak na nang, ang mga numakaala iti sakit na adi na oras, gapo iti kinalaing na nga agsida iti karne. Ala, bay am anak ko, kasaritak tumadan ti asawam. Maday, tinalabas apan panangan iti karne.
Sa di naman ti papanam lakay, mapan kakadimanin makipunsyon. Ay na. Mapalakpakan ka. Nga puta naglaing ka anang pugto mila bakit. Wain, inak manin makipunsyon di tadaya. Ay na, makapasikur ka lalaki. Day talatan ti ammom nga aramidan. Tilatan mapan makipangpangan ti ammom. Mangibabain ka launa yun. Di ka ka din agong ungit bakit. Alisto ka abumakit mo kusta. Sige, sige. Inako. Ang mga numaladawak iti papalak. Mga lakangarudan iti badom. Agyan kanton iti mapan mo pakipunsyonan. Makapasuron ti kastang aramid mo. Mila bakit. Pang-ase. Agreeing ka man. Apay ay aduro. Ay, disturbo ka mag-itipan na tulog. Bakit tulungan na. Nagsakit ulo yung tiyan ko. Ay, diyan ako maitorahin. Anya ka din ti mapaspasama kan kalakay. Oo. Ay, mabit lang. Riingag ti anak ta. Itaray da kalangan iti ospital. Sige man, garot bakit tarasam. Talaga diyan ako maitorahin. Nagaroon sa sakit tiyan ko. Ala, mangan kanduro. Naimbaglakit din ata pinarwarda ka mo iladagos iti ospital. Huwag garot bakit. Mga pengay. Natingmot da kita nakaidasar nga ipasidam kanya bakit. Awan ka di ti karne. Mangan kakit din. Awan ti karne. Impakan min iti aso ti inyawid mo a karne. Kaputa na banglegs. Iso day ti makagapo no ape ang nagsakit ti tiyan mo. Na food poisoning ka, gapo kadagiday amakan. Anya. Ay, sayang pa itagijay bakit. Sa pinagado. Ay, yung ngawin amo na banglis gayam dagijay bakit. Di mon sayangan dagijay a karne, Doro. Oh. Pag nakmam kumanti kas di napasamakan ka. Rawot ka nga minunay, kaslasaan ka amang mangan. Nala, hustom bakit. Bayam. Talaga jak kaya tayo hindi mo pan makiponsyon. Jak kaya tayo na maulit yung siya na pasama kanya. Pare, naimbag man na nakapasyar ka. Paray, kumusta tarik na mo ngay? Ay, Napakaruan ka magamit ti daya pa nagsakit ti tiyan mo. Ta food poisoning ti makagapaw. Nuwa pa nagsakit ti tiyan mo paray. huwag nga rin pare. Nakababay na dyan na pasama kanyak. Sa pala ko paray, tag nakam kan. Pagpampanunutam kumantikas dyan na pasamak yung ka. Huwag pare magnaw. Jaktong kayat ti mapan makiponsyon. Agsakit tumarin di tiyan ko. Oh, mundya ako pare. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Asinaw ti aking kuko iti igadan ngaglatlati Jeruar, sinsya nakaw. Anya nga igadan, tatang? Tayad dati kayo na. Ay, igadan day ta tigayam ko, tatang. Nabayag nga minun day ta dito'y balay. Saan met lang ang maus-usari so akasta, naglati met dun. Lukas na, binulod mo lang na ita. Apay ngay at di mo isublay. Ay, nabayag day giant, tatang. Amang ano nalipatan ng ti akin kukwa. Ay uray isublim lata. Sa nakasta nga inuray mo pa yan naglatay. Ay, bayan nyo day ta nga igadan, tatang. Di yun man pakibibiyangan. Iremedyo ako maitay, nga mawanmay. Sana na may remedyoan na dyan. Iso nga rod nga inruar kon, tatang. Anya kay lakit din aya. Dagulit kayo mat.
No imbaga ka diyo pakibiyangan, diyo pakibibiyangan. Kunak man na yung sublimon ti igada na binulod mo iti gayem mo bakit? Dayta igadan mo't aday tatisang kay bagayo kani tatang. Anya lakit din. Wala, tanakitak ti igadan ang nadadail. Saanin amay remedyon dayjay lakay. Nadadaal matlaangan ti kayo na. No isublik, di matlaangan mausar. No apay ngamin at di mo mo't insubli adagos. Bayam ka didita. Nalipatan danday ta. Santo pa yan nasalsaludsudan ti kumarik. Na, Nabayag nga minanday ta. Idi pa'y napalabas atawan. unay kan bakit? Di mo mo't ammo ang mga iwan kan mangisubli ti bulbuludem. Urayam pa'y lang ay nga isuda ti umay mangala dito'y balay. Agtugaw ka kinden tagkapitan. Saan aday ta igadan aday ta ti pagparikutan diyo kani tatang. Nangidulinam iti igadan, Helen, anak ko. Anya nga igadan, nanang. Anya kalaki din, anak ko. Tigadan tayo nabayag mutan adya nakitkita. Aywan, nalipatak matan. Di mo ibaga nga igadan tayo jay nakitak ana iwara iti arubayan ti kumaraym. Nabayagan day dya binulod ti kumarek, ngam di namot insubsubli. Iti kinabayag na, nalipatak matan, nanang. Ay, awan nga ruden aday ta nga igadan. Inalayo kumaa, idi nakita yu iti arubayan da, nanang. Kasano ko mga alaag kat nadadaal mutan ti kayo na naglati pa yun. Anya? Madlaw anatudtudwan iso akas jay. Anya lakit di matan ni kumare. Gaputan nalipatak, di na matan mapanunod tinang isubli. Mare Cynthia! Mare! Oh, si kamat gayam dayta, Mari Elena. Anya ti masapul mo? Alaak ti igadan a binulod mo, Mare. Ah? Anya nga igadan, Mari? Tay binulod mo nga, idi na palabas atawan, Mare. Nay, awanan amare. Naperdi day jayan. Apay ngay matakasta, Mare. Kasanumot nga min, Mare. Di mo mat imay inalala. Si katibi mulod, Mare. Kat sika kumamatan atin ang isubli jay balay. Ay, pasensya kan, amare. Kung naglaki, di mo nalipata mo. Di mo makitkita, ti igadan iti asidag ti poste, Maray. Agoray ka. Isuday ta ti igadan mi, Mare. Pudno gayam timbagan ni nanang. Ana iwaralaang day ta nga igadan iti arubayan nyo. Inruar ko, tanapirdi nga rudan. Ay, sana mabalinti kasta, Mare. Sukatan ti igadan mi, adinadaal mo. Anya? Anya nga itimbaga ti kumare manakaw. Nawanan, nanang. Nakitak ti igadan tayo, anay waray ti arubayan da. Saan mo nga grup-grupa nga igadan day dyan, nanang? Basura mo Kunak tumait. Impasukat mo kuma iti kumarem Wan, nanang, imbagak mo na sukatan na. Nasaya at matnukas ta. Tapno at damot pagnakman na Saan ko kumamot nga ipasukat? Ngam naasarak iti panagsungsungbat na. Anya ay at imbaga naken ka. Sakit din, ti pabasulan na. No apay anadadaal ti igadan, nanang? Saan ko kanu nga min arapan innala? Na, talaga mo't dayjay babae Iso lang nga rodan tinakabasaw, iso pa'y tinaturad ita. Madinsamot, timod mo bakit? Apayan. Makapaasar tumat dayjay nga Helena. Dadaulan na pailaang matial daw ko. Apay nga road. Ti igadan da, anabayag adi na imay inalala.
No kaano ana per day, sana malagip ti umay. Ita, ipasukat na kit din kanya. Anya lakit, dinaya bakit? Nalawag nga dati basol mo. Sikat ti bimulog. Sikat ti napandangalay di balay da. Rumbang na laeng, asikat ti mapan mangisublay. Nalipatak nga rod. Amok apagayatan metlaeng ni Helena tinapasamak. Kayat na amasukatan iti baro ti daan nga igadan da so akasta. Agin pailaeng met. Na, sa bali at talaga ti panawon ita. Nanyat nakabaso, isupay lang ti agin tuturod nga gungot-ungay. Unay na ya. Sukat ang kititigadan, tapno malpasan ti saritaan, bakit? Makabola ng tinapalabas, Helena, anak ko. Ayan nga, iti kasukat ti igadan tayo. Tsaka mo man iti dayja amari Cynthia, nanang. Ay, kat i-update mo November tumanan. Kasapulan tayo ti igadan. Sapay ada ti trabaho kita, nanang. Nubisi ka, siyak nga rodan ti mapan. Wan man laangan, nanang. Tapno di na isi-isi ang datao. Agiddan ta nga rodan amangan, tamapanak iti ayanda inton madamdama. Di yun na stress ang tibagyo ijay, nanang. Nanak ko, amok dayta. Kumusta kan, Cynthia? Anya ti masapol yun, nana. Kumusta ti igadan may? Makabulan ng tinapalabas, sipod nagsaritaan nyo kin ni Helena sukatam. Ngam aging gaita kat awan matlatta. Dinamagyo ka di iti anak yo no imanugotak, nana. Ay, rumbang lang asukatam dayjay, tasi katilas touch. Hindi mo inaiwanan, iso ana perda. Adamat lang basol yung. Di yu imay innala dito'y balay. Amok Inggagara yu day tatap no masukatan iti baro ti daan nga igadan yo. Si kapay lang ti kasta ti panagsasaw na kanya kita. Da kamay tinagpabulawd, da kami pa itadabasol na. Kasla di kay makimismisamit, nana. Maday ti tabas ti dilayo. Lucas chapter 14 verse 11. Kunana ijay. Tama ipababanto ti amin amang itanok iti bagina. Ket may tanok to ti amin nga agpakumbaba, kunana. Anya? Isuada kayo, tanangan niyo ti panagsasauyo. Nga tulaunay mo, ti panagkita yu iti bagbagiyo. Ay, mabusurak man iti dayjay Cynthia. Apay, nanang. Anya ti imbagana kada kayo, aya. Sinaludsod ko lang no adda isukat na iti igadan tayo. Ngam Lucas chapter 14 verse 11. Kung kuna nakiday. Makapakatawa kayo, mat, nanang. Kati sumag. Iti anya kano ang makagapu nga ibagana ti kasta kada kayo, nanang. Apay, badbad da kanyo aya ti kinatao na? Awan mat ti below the belt nga insawang kaw. Nasda awak laeng, ta Bible verse matan ti rumrumwar iti ngiwat na. Oo, nayan aya, nanang. Anya lakit di. Makapakatawa mo tayo di amari Cynthia, nanang. Nay, apay ti kumare manak ka. Nag-post iti Bible verse iti Facebook, nanang. In-post naman ang timbaga na kada kayo. Ay sigurado ada tao ti paspasagidan na. Feeling victim man na ti kumarik ita. Ay nagadungaan mo day di tao. Iraman na pa yun ti Diyos iti kalukwan na. Day tangarod, nanang. Imbes nga agpakumbaba, isupay lang ti post iti kasta. Inton sumarunaw, di mon ipagpabulod dagiti gamit dito'y balay. Datayo ti awan usarin na, no di da isublay ti bulbuludon da.
paya niya di bagbaga ni Nanam Irene, imbasaam kanumag iti Bible verse. Nagistorya day jay abakit kada kayo, tatang. Ay saan, nadamag ko lang kadag iti karupa tayo. Adda ka didakas iti imbagak, tatang. Na, hapay mo takas na ti bagbaga maun ka nakwada, kitsika ti adatraso na. Una, tadi damat tanangan ti panagsasauda, tatang. Amo manakaw, basol mo na jay, agpakumbaba ka nga mina. Sana kasta nga iraman mo pa ilang ti Bible verse. May parbeng nga raw tikas di pa nagsasauda kanyak, tatang. Amok tugalay manakaw. Sigurado nga dahin sawang mo adakais. Iso ako nam amaday ti panagsasaudak ka. Talaga mat ngamin anang nga to ti panagkita da iti bagbagida, tatang. Para igadan laong? Ay talaga amasardaking ka. Nukas na ti panagsasaom anakaw. Uray asino mo ta. Anya laki day. Bakit? Pangaasim man. Apay manan? Ibaba man ti pride mo. Agpakumbaba ka mo't Anya manan tinangag mo di tadalan? Ada manan nagipulong kan ka, iso akasta ka. Anya jay bagbagam kan ipupos mo kano iti Facebook a Bible verse. Ang mapagmataas kun kunong kanumay. Anya kumaita no nagiposak iti kasta. Oray di mo ibaga, amok ada Helena ti patpatamaan bakit. Imbis sa sulbaran ti parikot, iti nagbaitan nyo iti kumarem. Saan? Taday ta agpus mo iti Bible verses ti pangpangrunam. Nagrigat nga rod akasarsarita dagi jay lakay. Hindi ka man naging dadalo si Kasinja. Anya lakit din na ya. Isuda tinarigat akasarsarita, wano si ka, tinapray. Dituyak pa'y man amaki kape, tatang. Ay, apay ka day anakaw. Masara ko niti anak yung tatang. Anya manan tinarami diti day ta sinjaya. Nagsinungbat kami man ni tayo, tatang. Kasanumot ngamin, natangkan ti ulo na, narigat ang mabagbagaan. Ay, oray siya. Kinasaritak mo lagi tay. Kit madlaw ko. Ngaging gaita kit nangatog ti pride da. Simple lang mati parikot na tatang. Sukatan na lang ti igatan tapno malpason ti saritaan. Yaka mo na niya't aramida kita sawak tatang. Makaumamuten ni kasi yung ugali na. Na pride law na eh. Di na among akseptaran ti bidot na. Numabagbagaan, ti adday ti panunot na, kat maagrabyado, oray saan mo. Ay, pasensya kayaw. Iti naramid ti anak ka. Helena. Awan basulyo, tata. No addaman ti rumbang ang makisarita kanta kami ni Marisin Chadayta. Kanayon may mo't apagbagaan. Ngam no daduma. Agpatanggan mo't. Maawatan kayo, tata. Amok ti ugali ti kumarik. Di kay badanagaan balasang ka. Kasaritak man ang ti anak ka. Sukatan na. No niya man ti rumbang nga sukatan na kada kayaw. Agyaman ak unay, tata. Agyaman ak tadiyo konsensyan ti dakas nga aramid ti anak yo. Kinapudno na. Saan mi kuman nga ipasukat nga maasar kami takas mo ti panagsasauna. Mapankan sa mo iti Jacindraw, Cynthia anak ka. Tatang, apay ka din. Kita am tuman no dala ko na nga igada ni Jay. Tagumatang ka. Isagana ka unti kayaw. Apay pailaang, tatang. Anya pailaang ti pagbanugan niyo. Nabayag pima na nga gururay dahil na. Agbain ka mo anak ka. Sukatam ti igada na pinirdaim. Nukas jay laang ti panagsasauda ay uray sa anon, tatang. Anya laki din na ya anak ka. Siyempre, naasar na mo tinaking ka. Tay kanayon ko nga ibagbaga. No sikat at datraso na, agpakumbaba ka.
Di ka feeling victim dita. Sukat akong tigadan niyo na Irene. Ay na, agyaman naklaunay nakaw. Adamanan mausar inton November. Ay, pasensya kayo na nabayagan, nana. Okay laeng. Tinapatagkat na sukatan mo laeng. Sapay la kumaat, napakawanak, nana. Dakas dagitin sa usawang ko, di ka labas. Pakawanan ka. Ngam di mo kuman ulitan ti kasyeng inaramid mo. No si ka tinakabasaw, agpakumbaba ka. Saan aday tagbiro ka iti Bible verse nga ipos mo. Saan na maulit, nana? Amo kabidot ko dayjay. Kasta agpakumbaba ka nakaw. Saan aday tagbiro ka iti Bible verse nga ipos mo. Ay, saan na maulit, nana? Amo kabidot ko dayjay. Neng, ada ka maggaya, Mare Cynthia. Ay, uwan mare. Iyag ko ti kasukat ti igadan niyo, adi na dahil ko. Indilit mo matlangan, ti post mo, maipapaniti day nga igadan, Mare. Dapat ti inayon-nayon mo, Bible verses. Ay, uwan mare. Iindilit ko dayjay. Ay, pasensya kayo manon Inton sumaruno, no adan to man basol mon, makisarita kay tinasaya at Mare. Saan akastang agbiro kay ti Bible verse amang suporta iti kalukwam. Iraman mo pa yan ti Diyos, Mare. Wan nakong, no si ka tinakabasol, di ka agbalin a feeling victim. Nasaysaya at no agpakumbaba ka. Iti kasta, saan a madadaal tinasaya at alinnangan. Uwan nana. Bidot ko dayjay nga inaramid ko. Sorry manan. Saanan ang maulit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay. Anyalaki din! Uncle Bansyaw, naragsak kayo ka no? Tanabalaw ni Nana Lorena. Na, tagkatawa kayo din ni Uncle. Apay ko man nabalaw ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide, naragsak. Gaputa na tayong di asawa na. Naragsak basit. Gaputa, maipalapal kaun ti panagayat ko kayong kuana. Ay na, Uncle. Kasla milagro lang nga mapasamak na ita. Kanya! Wan, Uncle. Kasano nga da mga yatking ka? Kahit inlaklakay mo ti manuklaan ti apaprosa, Uncle. Ay na, day takit di ti pangkitaan daan na pudnuak nga gayat. Kita man nagititarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wala, Uncle. Auntie Lorena, umay nakakano pa siya rin ni Uncle Bansyong. Anya, Wen auntie, gaputa agayat kanukan ka. ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan a napalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na auntie. Day tamat nga min ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day ta nangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka auntie. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panawon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay-ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa ti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga rod kini Lorena.
Ngumjak amaw no kasano nga armag. Ay na, si kamot tatapan siya. Awan pa'y ti makatawan, sipot pimusay day asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga ron ti mabalin ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tatapan siya. Ang mga no panunutan na gundawayam ti pan nakabalo na. Urayom pa yung aglabas ti mano atawan sakbay nga agaram. Agasam man na itatawan. Mabayag anay ta. Ang mga noon na andakaon. Sanaya mabalin ti makadumingaw. Sa bagay, no talaga di mo mailumang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tatapan siya. Bareng maisalat. Galbansaw, asidagtan, ay balay daan ti Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, angkal. Troy, agnervyos ang matag. Kaslajak gaya maiturid asang Gwen Lorena. Angkal, Agsubli talangin ni Troy. Baliwan tamanin tumay. anya, Uwan Troy, agnervyos ka talaga. Kaslajak makasao, intun kasahok ni Lorena. unay ka na angkal. Ay, Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sin abagas kun kamote. Ako nam nga isagot mo kanyan ti Lorena. Ngamita, agsubli talaga yam. ano sa munak anakan, mabainak gayam kin ni Lorena. Ay, agtigir-gira ka nga po'y tinervyos ka. Ang mga no, maisbuak di ti breb kin pantalong ka. Ay, karo anak kababain kin kuana. Anya, nang Galbansaw. Di yung ibagang ay subli tamanin da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan. Sana balay, tanapig sa pailang ni tatumang mo. Ka, no ibati ta dito, sayang lang. Anya, iba ti talaang dito, angkal. Bareng nanti Lorena tumulaan ti makaala. Kasanon no sa bali ka anakan. Sayang, ay alala. Ano sa mo na bagkatan? Sa nabalay. Aggatang akto iti may sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya, Ne, naangir siguro dahil talut-luto mapansit to eh. Di mo matan ikiwar. Rikaw. Abay, kasla na nagbatan ti pampanunutom kami. Ay, pampanunutan nga ron ni Uncle Bansyong. Pare Rikaw. Ha? Abay ni Uncle Bansyong. Kaslamang luko nga ron. Kinadwak di na minsan nga daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngumidadda kami ni paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan na timuloy? Saan nga raw, pare Rikaw? No kaano pa yan nakasangpag kamain? Saan to nagbabawi? Binanog nakla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Anyan. Kunak mo't nga may asaan nagdardarasudos ama panidya. Anya nga tinapasawak. Nagbambanog ka lang asimangsang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayang Uncle Bansyong. Kaslaubing no kumaraw. Ay, kat, ano sa mo na troy tangkel mo, wait. Ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti plano ka mga idol king wana, paray. Kat no palpalaran no daduma, makapasar. Anya laki day. Eva, manglukatak iti pakanak. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, auntie? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuranak nga agigyan laang dito'y balay. Ay, uwan, auntie. Ngam, amangan no mabangkrap. Amangan no dagiti kakaan nakamatlaang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabangkrap kit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, auntie. Ngam, amumatan ti ugali dagiti kakaan nakamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jakam mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita day ti balay ko. Ay na, naingimas mat nga minakanayon ti si daan niyo, ante. Iso kay kayat na. Ti kunam kit de, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramidan. Anya lakit din aya.
Tatabansyong, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapukpukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Hamangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam, negatibo at dagos ti bang panunuto mo, Tatabansyong. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na, tarakyam ngamin Tatabansyong. Awan, ano agpatay-patay ka? Adong ti makaunakin ka. Nang runa itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kit saan na maliklikan nga danto dagiti lalaki a customer na. Kit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, Tatabansyong. Ha? Ang mga nuwatan to makasirpat king kuanay dyan. Ang mga nuwadan mang kuldik-kuldik, itisikat na, Tatabansyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan akin garod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, agkunay ka kaminin, Tatabansyong. Saan lang apusaw? Inton maulanda ka manay, kundi sa nuong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag itibiyag mo. Anyan laki, dinaya. Inturtured kon ti Imay Lorena. Gaputa, jakon maiturad nga ilimad ti panagayat ko. Anya, Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. ay nabansyong. Si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasa. Sa nabali ata balo kamot Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya, Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak day ti asawa. Katawanan ti plano kung agayat manan. Ngam natay matan day di asawam. Anya pa lang ti manglapod kang kangay nga agayat. Isuasong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya, Wen Lorena, sungbatan na hon. Saan ka ngagbabawi ti denak? Kun nakasagana ka mangikasargan ka. Ado, dagiti tarakan ko ading wan. Di ore man, mamindua nga agkasar. ay nabansyong. Uray tarakan mo amin adingwan. Awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpiliak, itilimpyo ang lalaki. Limpiyuak mo't Lorena. Dua mo't dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwal ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah. Ti galad mo, ti dakdakamata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? Anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Uncle Bansyong. Kunamlan no asino day siya Lorena. Uncle, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae para king ka. Ita, kasta manay, dagiti sa uyaw, Uncle. Ah, Ay na, Uncle, di ka mauawatan. Ay ayatem ka diya talaga ni Auntie Lorena, wano saan? ha? Ay, taroy. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasaw na kanya. Anya laki din na yan, Uncle. Kasta talaga ti agaram. Ano sa inyo, Kun baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat lumayat mo ti pamayak nga agaram. Ti kunam kide. Agpangpangina day ja Lorena. Oho, kunam lalo asino. Ay na, Uncle, saan kayo amawatan? Ay ayatin niyo unayaw ng negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day, Uncle.
Ne, apay nagsubli ka manan, Bansyong. Anya pa'y ayat, kayat mo nga ibaga. Ay kasi tisigod umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, Bansyong. Imbagak lang arudan ka, saan ka nga ayatan. Aginggat di nakaklunan. Di ka sardengan nga armain. Oray agan ano ka, talaga asaan ka nga ayatan, Bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak apanagayat ka, nga oray may sa porsyento. Anya? Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. Ay agsubli Lorena. Gaputa kayat ko nga ipakita asa anak ngagsardang amang ipanagnag iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer ken ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da di ta panagrup-rupan. Anya? Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Auntie Lorena. Ay, Apay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na. Asino kumamot nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kasla arak ti pan nakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti panakadanom na, ante. Katuan man. Kita man. Tunggal umay dito'y restaurant. Kasla saan nga digdigos. Uray kumaan no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay marurodak. Amangan kit dino agbuteng kan kwa na dagiti customer. Awan ton ati mangan dito'y restaurant. Ay na, da kayo umat, ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Huwag nga raw Uncle Bansyong. Nung ay sardeng yon, ti agaram king ko na. Anya? Huwag Uncle, tani. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na Uncle. Ha? Un nga raw tata. Kasla ka asi kayo lang, nagsubli-subli diyan na. Ay sana ka maupay. Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakan nyo Uncle. Siyak pa'y nakakaasing agbagbagkat ka na kitinagadwa pasarabo yung ingwana. Kasano nun ni pare Rico gayam tayayatin na. Anya? Agpanunot kayo ng Uncle. Ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga ala kiti dinarasan, arabida kon. Anya? Ho! Anya? Nagturid kayo mutin nga mangibagay ti dayta Uncle. Kahit ultimo karabasa nga isagot ko itararman nyo, di yung mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat. Ngamsikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. Ay katuan Lorena. Tapno siyak ti umuna amakitam. Di ka mang singa, Bansyong. Bisi ak. Awan panawon ko a makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Smile. Hey! Makapabwisit ka. Talaga ka di nakmayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awatan dayta. Na. Di ka kung kita. Di nakbastusan. Lorena. Anay ko. Anay, bimukol sa antin na tamaan. Intimpakul mo kanya. Impang ormo mutin dito aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kan tumangamin makauawat. No imbagak adi ka kayat. Talaga adi ka kayat. Iso adi nakbastusan. Ay, tawanan Uncle. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng ti Lorena itaklaw Uncle. Apa nga ron akatawaan na?
Ay na, Uncle. No dimngag kayo ko mga main. Saan na napasamak day ta kada kayo? Kin apay ngamin amang kuldi-kuldit kayo. Itipay sikat na. Oh, agin-agin lang na niya, Lorena. Kayat nabot lang. Oh, Ay na, Uncle. Saan ngamin na may parbang tinarami diyaw? No imbaga na adi na kayat. Huston. Di yun ipilit ti bagiyaw. Kitaan niyo man. Pinang-or na lang day ta muging yaw. malawanan. Huskon. Di na ko katawaan, Troy. Agawitan. Sakit ang timugin ka. Agat bulalo pa yung tibanok. Oh. Ay, nyalaki. Di ngamin, Uncle. Una yung mga minan day ta nga ayat-ayat aya. Makapasakit gaya, metirik na. Ay. Kaasi kayo pa, Uncle. Huston ko nakmat, Troy. May saka mo. May talamang sutil tamo. Alawa na rin, pasensya kayo ng kalbansyaw. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmumuryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mat. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinang-oryo, natamaan adagos timuging ni Uncle Bansyong. Dagulit met ngamin. Imbagak lang nga ruden nga awan apulos ti mariknak a panagayat ken kuana. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Panguran iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, ah? Ante. No adagarum ken ka, kat di mo kayat, kasaritam latay tinasayaat. Ipakitam latta ti respeto ken kuana. Tapno nasayaat kalatta ken kuana, nga oray di mo awaten ti ayat nga idatdaton na ken ka. Mawatam. Wen, ante, kun kunak lang dayjay, Ket agyaman nak, iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.